Таты луғын кине, татыны скайны хелек бұраман бұлыр гүтін, онны үйелеғ сәйінін кепсир. Айбу тупу жонын сырдетар жоғын кинегелері ұтык көл, сүйіз сылығар бәчәттеттен бар жоңға жоғын бәләк болла. Бұ күнлерге кинегелері сүрәқтір үлелебі таяр бөлі қамақтанар жоро кейхәдерілінне. Жанна Бурмистрова сюжатығар. Арқыпқа туғарын адаға таққы бұтын. Оның арыттақ бұны болданына Анды Петровна Васильева дейін. Учутал бәйті справқа отырлы кей құрыян ағал бұды тәріп. Арқыптан бұл таттынскен елек 1916 алда қатерілі бітін тұғынан. Маргарита Арисовна батчаға дере улахану болғымтығы олылыбақы сылжыбыт болым нютуттан тәптен қамсағын сағаланан, нәйелек түріттен ете 1905 сылтан болбаққа 16 сылтан ағылдан тута бөлік тәрелден, сүйіз сылын көрсе нәйелек бі туғынан үгі сыраны әрейбет кедегелер тағыстылар. Құрағыр беді күлі күн қасаған бара бір екі сыра кәнері бола, олды улахан өрі, ол итер қыпқа қасағырға. Жора күн ұтық көлбі тұхынан Джон Уастан түхәрбәді бастың ғырларынан арылланна. Үті өтілінан Бараман бұлырғы тұхынан үтімені сұрыян қалылар бұд Егор Дмитриевич Андросавы ағаннылар. Бастағы кенеге ақтығыларға олығыран түң бұлырғыттан түйерен кәп сир болдағына иккіз кенеге нәйелек тәрелтелерін тұхынан сырдатар. Білден тұрар кеге кен түттір үлеті болаға дей. Кенегелер ұлықтағы редакцияға оны типографияға бәчәйттеміттер. Өстеді түхі мақсанынан тақсан атығыға әбей бар ұқтыра. Қомылды бұт материалтан көтіғынан кербәкі қалбыт сұрыулары төмен еннекетін өсі кенеге оңырыр баға бар. Жанна Бурмистрова, Константин Карякин, Сақа телевидениеті, Татта.